Miren para acá, así de fácil me preparo yo mi desayuno. Para eso vamos a utilizar esta batidora, copos de avena, leche. En mi caso, como soy intolerante a la lactosa, utilizo bebida de avena o de almendras, y en este caso voy a utilizar bebida de avellana, que me ha gustado mucho el sabor. Echamos en la batidora, con la licuadora, en lo que ustedes tengan para licuar, 2 cucharadas de copos de avena. Para medir lo que te vas a tomar, utiliza tu taza de desayuno, tu vaso, lo que vayas a utilizar, lo que uses normalmente. Esto es lo que yo me tomo, esta cantidad es la que yo me tomo. A mí me gusta echarle una pizca de sal, una cucharadita de azúcar. Yo la tengo en este pote, aquí es donde yo la guardo. Una cucharadita de azúcar, también le echo un poquito de canela, y lo ponemos a batir. Ya después que está batido, lo colamos. Lo llevamos al microondas por 3 minutos. A la mitad del tiempo la sacas la revuelves un poco, la vuelves a poner, hasta que ya está. Pruébenla para que vean qué rica es. Es súper sabrosa. Es una bebida espesita y además es muy buena para el estómago, para las personas que tienen problemas digestivos, como por ejemplo yo, que tengo problemas de gastritis. Es muy bueno. Pruébenlo y me dicen. El que quiera puede utilizar algo más en el desayuno. A mí me basta con esto, de verdad. No necesito nada más.